he bule ho bule utes ho stratos ho de marchos to grapheion to dikasterion to komma syntheretikos phileleutheros ho hupopsephos ho hupurgos to hupurgeion ton exoterikon ton esoterikon ton oikonomikon tes dikaiosunes ton stratiotikon ton ecclesiastikon tes demosias ekpaideuseos. ho eparchos ho proedros he kubernesis to kubernetikon comma he ephemeris hoi kairoi to sdeetema to anatolikon, to atmoploion, to histioforon, ho stathmos, he hamaxostoichia, ho siderodromos, to xenodokeion, to leoforeion, to dromologion, ho farmaco pooles, ho ergates, he apergia, ho cureus ho architecton ho grammato ho bibliodetes ho typographos ho bibliopoles ho amaxelates ho technites ho mechanikos ho ephemeridrographos ho pantopoles ho didaskalos ο φωτογράφος, ο φωτογράφος, ο καθεγετές, ο συντάκτες, ο δικαστές, ο στοιχεϊοθέτες, ο καθαριστές, ο φοιτητης ο καπνοπόλες, ο χωρολόγιο το φάρμακο πολέιον, το καφενέιον ε χάμαξα, το κοιμέ έριον, Ε το αναγνώσ έριον, συμφωνία, τα ανάκτορα. Ε επαουλίς, το πεσδοδρόμιον, το ταχουδρομέιον, το γραμματόσεμον, το επιστολικόν δελτάριον, ο περίπατος, το δεμαρχέιον, He hodos. To proasteion. To panepisteemion. To grammatocibootion. To stupocharton. To telegraphema. Telegraphikos. To melan. To melanodohaeion. To pericaluma. He psectra. O cados. To parathyrion To kodonion kodo nisdein isula anthrakes ta epipla he hestia to kleido kymvalon he aithousa ho koiton he skeuo he himatio to grapheion ta theia keria ho sepon sapon to anaklintron he climax to anambathron to parapetasma he lekhane he konche ho nipter to domation to kleidion he odonto glyphis he kuriake he deutera he trite he tetarte he pimte he paraskeue TO SABATON HO autocrator GERMANIA HOI GERMANOI AUSTRIA UNGARIA ANGLIA HOI ANGLOI ROSIA HOI ROSOI GALIA HOI galloi DANIA ITALIA HISPANIA TURKIA BEROLINON Vienne Petrupolis Parisioi Londinon to Sunedrion O Princips Bismarck ho neoites Germanias sdeetosan kai hairetosan kai heroostosan